ก็มาจุกគ្នាสาจิตใหม่ม่องទៀតហើយថ្ងៃនេះដែរយើងមករៀនអំពីរបៀបការបង្កើតឆានែលយូធូបដើម្បីរកលុយជាមួយក្រុមហ៊ុនយូធូបនៅក្នុងមេរៀនទី7ប៉ុណ្ណោះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានរៀនរួចហើយនៅក្នុងមេរៀនទី1ទី2ទី3ទី4ទី5ទី6ណា ឥឡូវនេះយើងមករៀនតពីមេរៀនទី6គឺយើងរៀនអំពីមេរៀនទី7បាទអញ្ចឹងកុំឲ្យមេរៀនយើងកាន់តែវែងឆ្ងាយបងប្អូនណាហ្នឹងហើយដើម្បីយើងចូលទៅធ្វើការរៀននៅបន្តនៅក្នុងមេរៀនទី7ជាមិនដំបូងបងប្អូនត្រូវតែចុច ចូលក្នុងកម្មវិធីជ្រោងជាមុនសិនដើម្បីយើងធ្វើការកំណត់ទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងឲ្យវាចេញជារូបរាងកងជាទឿបាទព្រោះថាយើងរៀននេះយើងរៀនតាមទូរស័ព្ទដៃគឺយើងអត់បានរៀនតាមកងជាទឿទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបងប្អូនចូលក្នុងជ្រោងមកបាទហ្នឹងហើយចូលបបអស់ โอเคបន្តពីបងប្អូនបានចុចចូលមកក្នុងជ្រុងហើយបន្តមកទៀតពីនឹងលោតចូលមកដល់ចំណុចនេះហើយបន្តមកបងប្អូនត្រូវតែមកសរសេរពាក្យថា youtube.com/កន្លែងខ្ញុំគុំបងក្រុមនេះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបងប្អូនមកសរសេរត្រង់ទៅនឹងមកនេះកន្លែងខ្ញុំគុំបងក្រុមមានបាញ់ព្រួយហ្នឹងបាទអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនសរសេរមកអូខេ បាទហើយពាក្យថា youtube.com នេះយើងមិនបាច់ទៅសេអីឲ្យវាវាឆ្ងាយតិចគ្រាន់តែយើងវាយណាអីអសបាយមួយគឺវានឹងលោតពាក្យថា youtube.com ដោយស្វែងប្រវត្តិនេះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបងប្អូនឲ្យចុចត្រង់កន្លែងដែលខ្ញុំធ្វើទៅខ្ញុំមកនេះមកបាទត្រង់កន្លែងហ្នឹងឲ្យ ទូរស័ព្ទឯខ្លះវាមានដាក់ជាអក្សរខ្មែរដាក់ថាតោអក្សរអង់គ្លេសដាក់ថាគូអញ្ចឹងបងប្អូនចុចមកប្រសិនមកបងប្អូនគេពាក្យណាមួយបងប្អូនចុចទៅនឹងមកនេះកន្លែងណាខ្ញុំពាក្យទៅខ្ញុំមកនេះបងប្អូនណាហ្នឹងហើយឬក៏វាមានសញ្ញាព្រួយដូចអីទូរស័ព្ទខ្ញុំដែរបាទអូខេចុចបបមកអូខេបន្តពីបងប្អូនបាន ចែកចំទៅនឹងរួចហើយវានឹងរត់មកចូលដល់ចិត្តមកនេះអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើការបម្លែងទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងឲ្យវាចេញជារូបរាងកងជាទឿបានជាមិនដំបូងបងប្អូនត្រូវតែមកចុចចំអាកន្លែងសញ្ញាព្រួយណាព្រួយពឺសបាញ់អង្គលើហើយវាមាន ក្រហមជុំវិញហ្នឹងហ្នឹងកន្លែងខ្ញុំគូបងក្រហមនេះបងប្អូនកន្លែងខ្ញុំគូបងក្រហមនេះឃើញអត់បាទអូខេហ្នឹងហើយឥឡូវខ្ញុំដាក់សញ្ញាព្រួយមួយទៀតមកបាទហ្នឹងហើយកន្លែងចុងព្រួយខ្ញុំចុះអស់ហ្នឹងគឺបងប្អូនមិនចុចទៅនឹងមកបើសិនជាបងប្អូនអត់មានណាអត់មានអីអាសញ្ញាព្រួយដូចខ្ញុំបង្ហាញទេបងប្អូនមានឃើញសញ្ញាចុចចុច3ត្រង់កន្លែងហ្នឹងគឺបងប្អូនចុចចាំអាកន្លែងសញ្ញាចុចចុច3ហ្នឹងមកបាទ ព្រោះអានឹងវាមានតាមទូរស័ព្ទដៃបងប្អូនណាទូរស័ព្ទដៃខ្លះគឺវាមានចុចចុច3ទូរស័ព្ទដៃខ្លះវាមានសញ្ញាព្រួយដូចតែខ្ញុំបានចោលប្រាប់ចឹងហ្នឹងហើយអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនកុំឆ្ងល់ណាហ្នឹងហើយគឺយើងចុចមកគឺយើងអាចធ្វើការបម្លែងទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងហ្នឹងឲ្យចេញជារូបរាងកងជាទឿបានដូចគ្នាហ្នឹងហើយ โอเคបន្តពីបងប្អូនមកចែកចំសញ្ញាព្រួយនឹងរួចហើយបន្តមកទៀតបងប្អូនមកចែកត្រង់កន្លែងនេះបងប្អូនត្រង់កន្លែងនឹងគួរបងក្រុមនេះណាបងប្អូនអើយត្រូវតែចំណាំឲ្យមើលតាមកំនោះដែលខ្ញុំបានបានគូណាហ្នឹងហើយចាំត្រង់កន្លែងនឹងវាមានអីកន្លោណាពើខ្មៅ4ជ្រុងមួយនេះ ត្រង់កន្លែងខ្ញុំគុំបងក្រុមហ្នឹងគឺបងប្អូនមកចុចចំទៅនឹងមកបាទចំមកកន្លែងព្រួយខ្ញុំចុះអល់ចំពីលើហ្នឹងបងប្អូនចុចបបមកបាទបាទអូខេបន្តពីយើងបានចុចចំកន្លែងនឹងរួចហើយបន្តមកវានឹងធ្វើការណា
hay bà lại tu ra sắp đây rồi bà dư nữ ở trên chi rụ riêng con chị tứa đời xoài bà vật tự màu tiết bông ôn mà chạy tròn cả lại kể bày nà nàm bày dừng tờ rô bịa thà sẽ thịnh rư cò bị sạc mai dân đã thạc ca cầm nọt chẳng bông ôn mà chạy tròn mà cả lại kể bày cả lại nhông cung bông có hôn nông mắc bạn chạy bỏ mắc. Ok, bắt đầu mà tiếp bông ôn ôn lòng lơ nà lòng lơ mắc bông ôn là khơi bịa mùi kia đạc thà ca cầm nọt bà vì sao ông lê kể đã tha sự thị nè cái này nhau cùng bông có hôn lắm ngày chắc mong bộ nó chạy chom à cái này cả còn nó rồi có sự thị nhưng tất ngày tất tam tu tất sập tay rồi bỏ bông bộ để bà vì sao ông lê rồi có vì sao không ai bạn ok chắc mong bộ chạy chom thành được bỏ mất bạn. Ok, bắt đầu bị bom ôn mang chạy chom từ nâng rồi hai. Bắt đầu mở tiết bom ôn thực cả bằng rùi miền tìm ác. Anh ấy đã xa nhầm bà rịch bìa thông tốc trong việc bàn thực cả bằng. Chẳng nhưng bà rùi bìa ở tùy tìm ác vì nâng bằng hai nè. Chúng mùi chân anh dụt thuộc rồi bỏ dân nâng rụt rõ phà. Chân anh dụt thuộc rồi bỏ dân nâu trong cả lại nè. Trong cả lại nhầm cung bóng khó nè. Lâu nhầm cung mà nó tiết. Bạn nè trong cả lại nè bóng bó nè nâng ai. Nhi chi chmu chen ai yo thuộc rồi bao giờ ni chi rup ra phan chẳng mong on mo chạy trong cái lại pịa tha sthan phiep nung lakkhana na pise po rop po ni na cái lại nhung ku tat pơ ko hom nung ni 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 trong cái lại ni trong cái lại nung ke ta tha sthan phiep nung lakkhana pise rop po chẳng mong on mo chạy te nung po mo. Ok, bắt đầu bị bom ôn chạy chom ở cái lại sẽ thả nạp phiếp nha. Lê cân nạp vì xe rõ bọc bọc vì nâng rốt cho tập nông sô để vô YouTube chỉ môn sân. Tập mơ vì nâng lột bằng hai tiếng mùi bạc chừng bóng bó nạ nè. Nhi chì chân nạch đầy dừng trâu tờ mơ thơ ca sạc xa. Ê, xoay vô bì bì hai bạn. Chẳng nó không là chẳng nói tặng bày ní. Nhưng mà bạn thơ ca bạn riêng bằng ôn rồi mà đo hai bằng ôn á. Nói nó không mê riêng tìm mùi tìm bì tìm bày tìm buôn á. Cứ bằng ôn nà đè cho mò rồi đói bằng ôn chẳng đăng bằng ôn ai cho tầm mơ bản á. Nói cứ nhóm bạn bằng hai rồi ôm mà hai. Nói nó không nâng vì tiệt tổ nó ngồi bọc á. Nói cứ vì tiệt tổ nó bọc nè nên ở trên này cái lại bọc bóng bốn á bạn. Ok chẳng mình tha trong mình này tha trong cái lại nâng chia cái lại dân thư ca riêng chọn trên này nơi rộp bọc dân ở vía nâng trâu tự tạm sọng đà rộp bọc rộng hôn YouTube nâng ạ. Ok chẳng mình tha phép Facebook, mình tha YouTube đấy. Nhưng trâu thừa ở vấy, thừa ở bịt trâu thật tạp xong đá. Rồi bỏ cổng hôn kê để kê bà cầm đọt ai. Bọn bọn này, chẳng bọn bọn mà riêng rùi hai. Nâng bây chân nội ní. Cứ bọn bọn mà riêng rùi hai. Nâng ai hai bây chân nội ní có bọn bọn mà riêng rùi bỏ hai. Ok. Ây trông là anh biết tha lòng nằm đam này cả bằng hoa ní có bom ôn mà riêng rồi đấy nè trong cái lại nhung cung bằng hoa ní nâng lại cứ bom ôn mà riêng rồi kia nè nâng à cái lại nhẹ lòng nằm đam này cả bằng hoa nắng vì miền đập pi rồi chậm nói tí bạn chậm nói tí mùi đại dương trào thở bạn cứ trong cái lại biết ta bồ là miền mùa là thả nè nâng có dương mà riêng nâng ngày nâng ca cầm nót cầm đất cổ phố coi dương mà riêng nâng ngày bông bông ta mấy mình bông bông gọc ra ta mấy mình khơi vậy chứ nâng ngày ok ok chân ngay cái đồng chân nói ní bông bông nè mà riêng rồi ở hai chân nhầm bạn mình bạn sẽ bạp thế nâng ngày bật tác nhầm bạn nâng bình chuẩn mình thay mình tích tiệt nè lại bông bông là cần mình thay nhỏ không chân nói đây cái đã thật chân non chương bảo quá nè chân non chương bồ rồi mì ní
miền này thai dương tờ xe nè chầm nông chương vừa là ô rộ bò dương mà tập bì ca thơ bò là mì này để thai vừa là ô rộ bò dương nâng ơi dương ơi bằng con ông bì ở bây nè để thai bì kem lên lùi chân nhưng ai tờ xe kem nâng lên lùi đọc lùi tạm phê phao nè ơi đọc mà đong mà đọc là mà phê đô lại ngày dân ai ta xếp đạo kê nâng đọc nông nâng mà bà sân mình nạ nà kê chô mà mớ kê nâng khơi nà đọc nông kê nâng dân lý đọc bàn lùi nà đọc lùi mà đong mà đọc là mà phê đô la hay đọc lùi tạm phê phao rồi có tạm pin rồi có tạm ấy đầu tạm ở vây để bọn bọn lược dù mò thời chí ca này nâng nà ngày ok Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Thì mỗi xa thị ra nạ, thì bí ai cái chọn, thì bây mình bình chì nha, nâng ai mong bọn dung nha, cái chỗ tàu, ok. Ai à, trong cái lại này cứ dường tờ xe thâm thêm nha, nâng ai dường đã thâm thêm, thâm thêm nâng sẵn khăn nha, mong bọn nha, sẵn khăn mong bọn với lỗ dường tờ tài miền thâm thêm nâng miền này thà, bê miền nẹ nà mà nẹ kê xe, kê xa xe rô mê riêng nha riêng ổng bì tôi đã ổn tì hoa thả lâu bóng ổn bằng cát bằng riêng nha ổn tì hoa thành chạy bóng ổn dì mà đón tiện ổn tì hoa thả bóng ổn bằng riêng kê ổng bì ca bằng cát về xe bọc chẳng ạc lên thông thê nâng bóng ổn ai đã thả rô biếp bằng cách về xe bọc nâng ấy đó là bê miên nẹ nà mà nẹ kê chong đăng thả bì rồi bì ổ ca bằng cách về xe bọc kê ai thả xe nà kê ai thả xe tớ à thông thêm đầy dân đạn nâng vì nâng lột bằng hai trạm nâng ấy tớ đó là nẹ đại kê chong riêng nà bằng bì rồi bì ổ ca bằng cách về xe bọc nâng ấy ok nâng ấy tớ bỏ tiết bông bông có phê cho xe vô nà tớ bị bông bông đã rồi dây trọng cái này ní Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Đã ở việc xì nâng ai chẳng nông chương với lỗ dương phòng phòng chế thông đó Bởi dương phòng với lỗ Vì cả bằng cách YouTube dương trọng đã chẳng nông chẳng ta Rồi biết bằng cách trên này YouTube đã bị rô lùi chẳng À trọng cả lại ní nhận thật xì là mấy cư dương thật xì ở việc trọng nâng chẳng nông chương Với lỗ đầy dương đạp phòng đó Mấy đôi khi nhận một quán đó nâng ai tới việc mình nhận là mình nhận cái trong riêng và cả YouTube đó bây giờ lôi chân cái chơi tới cái ai những khơi mình nhưng muốn cái cả thả bàn một bữa nay này cho nên đến sáng khăn là một bữa trở tại tại vì phó à ok chân như mà mơ trên nội tị bay nhưng mà mơ trên nội tị bay cái đã thả cả ở anh nhà này nè nó có nói trên nội tị bay ní cứ dân ai đây vài mà nè cái đã ta cả à nụ già chẳng nhìn cho chỗ ta đừng bỏ mà bà ok ok à trong cái lại ní vì on mình ấy sẵn khăn tế bóng bóng nè nâng ấy anh ấy chia cái lại
dương đại cộng hôn nâng đại cộng hôn YouTube nâng kê bàn thử ca anh ấy nhạt ở dưỡng nâng bằng cách chân này mùi của bố nâng nâng này ok chân nhưng mà mơ chân này tí buồn mình nâng bằng bốn nhưng mà mơ chân này tí buồn nhưng mà thật ta chân này tí buồn bị miền ở bây khá chân bằng bốn mà mơ chân này tí buồn trong cái này nhung cu bốn có hôn nâng mắc kê đã ta xa hạ cùng nâng này ok chân bằng bốn chạy cho mà cái này biết ta xa hạ cùng á tờ mà tiết bia nâng lột á bên nâng lột chụp tiếng mùi bằng bộ gây xa bác nè ok cái đã xó khmai đã thật đồng râu xoay bộ bật nâng này chân mình này thà dương ai thức ca sơ xê nè sơ xê nâng này bình chung nhẹ xâm rùl ở trong cả lại nâng dương ai chơi vô account rồi bỏ dương nâng vô tàu ôi nè nàm nè thư ca trục cường YouTube rồi bỏ dương này dương bàn bạc cà ưu tiên hoa tha bóng ôn bằng cà YouTube gái bằng tay bóng ôn ở tân chứ bạc thà ai khả năng ca rịp chồng YouTube nâng ta bị trâu ta tạm xong đại chăng chăng bóng ôn ở chứ bạc nọc này YouTube chăng bóng ôn ai chơi thư ca nà ôi nẹ nà mà nẹ đầy dân ai tục chết bán ôi kì chùi thật cả cổ rộp cổ rồi xa kì mà nẹ nâng kì chùm niên á kì mình chùm niên nọc nông ca bằng ca YouTube đó bây rô lùi chẳng bằng bọn ai vô chmua á chả nè rồi bò dân nâng bà cô lòi kì thật cả cổ rộp cổ chân nụ dân bàn bà tái xong bà chìa mà tích bằng bọn trọt tục chết kì phong á bây giờ kể thử gì bạn đúng không? Ok ok ai chân nói mùi tiết kể đã thân nhẹ bà bà đại miền cả ở này nhạt nè này bình chun nhẹ bà đại trâu mang cả ở này nhạt mình này tha dân ai bình chun nè chân này rồi bỏ dân nâng tờ ơi nhẹ nà mà nè kì thử cà cực cồm chùm nuôi dưỡng bàn nà bông bốn nà nâng này tròn cả lại nè nâng ai chơi vô chơi chmua chân này dưỡng nâng và đã được có dưỡng vô chmua chân này YouTube rô bò kê nâng và đã tên nâng tớ kì ai thử cà cực cồm chân này là YouTube dưỡng bàn này nâng này nâng vì mình mình chỉ được gặp ấy sáng khăn tế và ta mình đang bóng bóng ôi nẹ nà mình nẹ thật cả cực cực bóng bóng trọt tay tục chết phòng nâng ấy bóng bóng ai mơ tròn cả lại đi bán kết đã chèo xoá khả mái tế bóng bóng mơ mơ tròn cả lại đi kết đã thật đã linh nha phòng này nẹ ra chỗ đậm bây bây chỗ chỉ nẹ xâm rùn liệt cái gì nâng ấy chân dân ai vô linh trên này YouTube nè nào mà nét dân vô mặc copy nâng mắt làm bây ở cái chuỗi thực ca cực rộng rồi bỏ dược bản bằng bốn á ok ok alo dân mơ mơ trên nói chơi niềm mùi tiền á trên nói kia đã thà ơi mình nâng dân tìm mùi bản như rồi ấy, thì vì bạn như rồi ấy nâng là dương bạn như dây thì bày mà đỏ nâng là nâng cả lại người ta thân nhẹ bà bà để bạn nhẹ ủ thì họ thả bọn ôn sọp nhẹ nà mà nhẹ nà sọp nhẹ nà mà nhẹ nâng cả lại nâng bọn ôn ai sẽ xây chung mùa trên này YouTube rồi bỏ kê nâng nâng là đam bây cầm ôi cái khơi nha rơ ca mong hoa vô lộ rô bò dương nâng này vô tì hoa tha bong bôn sọp bong con mà nẹ đầy chua cỏ chấm bong bôn ta xê chua hơi bong con chua cỏ nâng mà tạ tròn khả lai nhung cung bong hoa nè nâng này khả lai nhung sọp tốc nhưng ta xê mà đông tiếp nè tròn khả lai nè bong bôn nâng này chấm bê là đầy bong bôn phô nè bà lộ cho nông trên này cho tụ rồi bỏ bóng bóng tóc cứ vì ơn mình là nà khơi đi nâng này mình là ọt khơi đừng ọt đi bóng bóng ơi
Đôi thả lâu chung một co bóng bồn sọp ơi chung một co nắng chẳng bóng bồn như chung một này nó mình đã nè trên này YouTube mình chả chung một co nó mình đã tóc bị dừng phô với lỗ tóc ơi mình chả nè trên này này trên này YouTube đây chung một co nắng kì ọt bằng khơi rửa ca dừng bóng hò với lỗ rửa ở dừng hạ thập phô với lỗ tì bóng bồn nè nè ok. Chỉ nói mùi tiết trong cả lại ní bóng ổn ai thực cả tục sát nâu bịa bịch nạ đầy mẹ xóm rùm như ngay. Đôi bịa nạ kê đã thả cái đôi mà chơi phải rai, cái đôi mà bia, cái đôi mà tiệm banh, đôi mà trọ cơ đọc ý chắc như ngay. Trong tê nạ kê mơ bà lộ rộ bò chơi ngay. Mơ hỏi kê sọp chân kê chê dương ăn tiệm banh. Chẳng mong ôn ai thật xê nè, ai thật xê bìa thả ăn tiệm bay được à trọc cửa đọc bây giờ tóc nè. Đó là bê mình nè nà mà nè kê khám mình chê dân thả à trọc cửa đọc. Chẳng cửa hôn YouTube kê ọt bê chun ao dê, cứ kê bật nè, kê bật hàm bìa mùi mặt nè. Dạ ô tì hò thả kê chê dân thả đôi mà chơi mà rài nè. Chẳng bóng bồn được xây biết thả đôi mà chơi mà ra trọc cả lại nâng mắt. Bà xin mình nẹ nà mà nẹ cái khám mình nà nọc nông bê lộ dân chê dân đôi mà chơi mà ra nâng này. Chẳng khăn dụ thúc kê nâng thật khả bật nà. Bật mình ôi ca thật xây khám mình nâng bằng hai rạp mà đòi dân tì nâng này ok. Ây chân loại tìm mùi tiết nè bọn bọn mà mơ tròn cả lại nè đã thả tụp sát đừng ai hơi dừng ai dây mơ à thoát khả mai bán kia đã thả bà sơ bà nè chữ rư bà mơ nè mà tệ thmây đại miên tụp hiếp nâng linh mà nâng trọ bạc bật ok nà nâng ai. Chẳng mình này thà bóng bồn bất sinh chứ bóng bồn cho trọng cái này nè cho chân kỳ đôi nhóm cháy. Bởi khẳng trong môn YouTube kỳ nóng bật nè nà mà nè nè. Đại dương màn thuê ca sọc kỳ chẳng kỳ nóng bật nè. Đừng ai ok. Trong môn YouTube nóng bật. Bịa bịch đại dương mình dư tâm mình xóm rung. Sắp tàu vì mình bởi rùa ấy. Trong môn YouTube kê nâng tục sát mình ôi bia nâng mở đòi chứ nâng ai. Chẳng mình này ta dương vô ta bia nà lo lo tế bia nà krok dương ọt mà vô tế nâng ai. Chẳng mong một chơi kri tình ni mà cứ dương mặt bật đấy nâ nâng ai. Phát nâng ai bong bó nà lâu ní mê rin ti bạm bơ nói chân nói kê lai ní. Nhưng mà nguyên tập bình nâng ai mà nâng ai nông mê rin ti bạm bơ lá. Ngày trăm mê riêng tì bạm bây khi nhóm bạn nâng mà bằng ai trong cái lại kia tạ tha lòng lòng đàm nè trong cái lại nhóm cụ mò ngó nâng ngày trăm mê riêng tì bây nhóm nâng bằng hai bằng tỏ tiết trăm mê riêng tì bạm bây khi nhóm bạn sống mình chọc tệ bạn nâng ngày sống ổ con chung bộ bóng bốn đại bàn mơ lộ mùi nít sống chung bộ bóng bốn. Mình sẽ gặp hiểu lo nâng sản năng lo cực cực thiệt bạc, sống có con nâng sống chả rỉ lìa bạc.